Feasgar math dhuibh. Uill, tha sinn dìreach air a' chiad fharpaiseach dhen oidhche a chluinntinn. Agus gus bruidhinn mu dheidhinn, tha Geek a' faighinn dha-rìribh còmhla rium. Joy Dunlop, fàilte. Feumaidh gun do chòrd sin riut. Uill, a Chathy, cha chreid mi gun cuala mi a leithid a-riamh. Bha e sgriosail. Nise, Joy, a bheil sin idir car cruaidh? Uill, a Chathy, is beag fios a bhiodh agadsa mu dheidhinn. Cha robh i a' tuigsinn idir cò mu dheidhinn a bha an t-òran agus cha b' e sin idir an dòigh cheart òran anns an t-seann nòs a ghabhail. Ach, Joy, cò às a tha seo a' tighinn? A Chathy, chan e seinn anns an t-seann nòs a th' ann. Mura deach an t-òran air fad ionnsachadh am broinn taigh-dubh ri taobh teine mònach a' feitheamh gus an goil an coire. Uill, Joy, nach gluais sinn air adhart? Cuideachd, a Chathy, feumaidh tu an t-òran air fad ionnsachadh bho bheul-aithris An Cù aig Màiri Mhòr nan Òran. Cha do rinn i sin a leisgeadair agus tha còir aice gu bhith air an atharrachadh. Uill, tha sinn deiseil son an dàrna fharpaiseach dhen oidhche. Air ais gu cuairt dheireannach an t-seann nòis son caileagan bho aois 5 bliadhna. Hey, is mise Joy Dunlop, sin a' chathair agamsa. Nach toir thu seasamh leat. Mo nathair.